Rukavica. Išao deda kroz šumu, a za njim je trčalo psetance. Išao deda, pa je ispustio rukavicu. U tom trči mišica. Uvuče se u tu rukavicu i reče: Tu ću ja da živim. A u to vreme žaba skok, skok, pita: Ko to u rukavici živi? Mišica grickalica, a ko si ti? Ja sam žabica skočica, pusti i mene. Uđi. Eto, sad ih je već dvoje. Trči zečić. Pritrči rukavici pa upita: Ko to u rukavici živi? Mišica grickalica i žabica skočica. A ko si ti? Ja sam zečić pobežić. Pustite i mene. Uđi. Sad ih je već troje. Trči lisica. Ko to u rukavici živi? Mišica grickalica, žabica skočica i zečić pobežić. A ko si ti? Ja sam lisica sestrica. Pustite i mene. Uđi. Eto, već ih je četvoro. Kad gle, i Vučić trči ka rukavici, pa upita: Ko to u rukavici živi? Mišica grickalica, žabica skočica, zečić bežić i lisica sestrica. A ko si ti? Ja sam Vučić sivi bokčić. Pustite i mene. Pa uđi. Uđe i ovaj. Već ih je bilo petoro. Iznenada dovuče se i divlji vepar. Ko to u rukavici živi? Mišica grickalica, žabica skočica, zečić pobežić, lisica sestrica i Vučić sivi bokčić. A ko si ti? Ja sam veprić kljović. Pustite i mene. Eto ti nevolje. Svi bi želeli da uđu u rukavicu. Pa ti nećeš moći da uđeš. Nekako ću da se uvučem. Pustite me. Šta da radimo s tobom? Ulazi. Uđe i ovaj. Već ih je šestoro. I tako im je bilo tesno da nisu mogli da se pomere. A tada zapucketaše suve grančice. Pomoli se medved i takođe priđe rukavici, pa zamumla: Ko to u rukavici živi? Mišica grickalica, žabica skočica, zečić pobežić, lisica sestrica, Vučić sivi bokčić i veprić kljović. A ko si ti? To sam nešto mnogo. Ja sam Medvedić Druškančić. Pustite i mene. Pa kako da te pustimo? I tako je tesno. Bilo kako. Pa dobro, onda uđi, samo s kraja. Uđe i ovaj. Sad ih je sedmoro, ali je bilo tako tesno da je rukavica mogla svakog trenutka da se raspadne. U međuvremenu deda primeti da nema rukavice. Vrati se tada da je traži. Psetance otrča napred. Trčalo i ugleda. Leži rukavica i pomera se. Tada psetance zalaja. Životinje se uplaše, izjure iz rukavice, pa se razbeže po šumi na sve strane. A deda dođe i uze rukavicu.